Дзӕуджыхъӕуы сырддон ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕххуысмӕ. Цӕрӕгойтӕ цӕрынц иу гектары фӕзуатыл. Объект сцалцӕг ӕмӕ цӕрӕгойты уавӕрмӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн бынӕттон администрацимӕ фаг фӕрӕзтӕ нӕй. Раджы банывыл кодтой цӕрӕгойтӕн хойраг ласыны фарста. Фӕлӕ бакусинаг фарстатӕ фылдӕр сты. Цӕмӕй тыхсы сырддон ӕмӕ сӕ уавӕр аивӕн куыд ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Абон сырддоны у бӕрӕгбон. Страус Эммӕ йӕ ног цӕрӕнбынат ссардта. Кӕд раздӕр иумӕйаг кӕркдоны цард, уӕд абон базыдта, хицӕнӕй цӕрын куыд хорз у, уый. Алы цӕрӕгойӕн ис йӕхи истори. Зӕгъӕм, зӕронд домбайы сырддонӕн балӕвар кодта цирчы хицау Хъамбегъаты Вадим. Кӕйдӕрты та куыддӕр райгуырдысты, афтӕ тугдзых сырдты дзӕмбыты бахаудтысты, фӕлӕ аивӕзтысты ӕмӕ ныр цӕрынц ам. Сырдты зоны республикӕйы алы цӕрӕг дӕр. Гыццыл къӕлӕттӕ, рынчын цӕрӕгойтӕ ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕдзух ӕхца кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Иуылдӕр иумӕ куы разиу кӕнӕм, мӕнӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн агуры нӕ гыццыл Ирыстоны, нӕ фӕсивӕдӕн гыццыл хуыздӕр цы скӕнӕм, ууыл кӕй сӕрызонд хӕсти. Мах дуӕрттӕ алыхатт дӕр гом сты ахӕм адӕмӕн, нӕ зӕрдӕтӕ дӕр ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ардӕм. Ӕхцайӕ нӕм кӕсын нӕ фӕхъӕуы. Кӕд искӕй исты фӕнды скӕн, уӕд стройматериал ӕрбаласӕд, йӕ разы, нӕ разы ӕрлӕууӕд, нӕхӕдӕг алцыдӕр сараздзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ куы ахӕсса дарддӕр, уӕд афӕдзы кӕронмӕ нӕ бон суыдзӕни цыдӕртӕ равдисын, фӕрӕсугъддӕр ӕй кӕнын. Ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕм нӕ цӕуы, цӕрӕгойтӕ цы уавӕрты цӕрынц, уый. Гыццыл вольеры стыр домбайы фенгӕйӕ, адӕймаджы зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Домӕнтӕм гӕсгӕ къӕлӕты фӕзуат хъуамӕ 150 квадратон метры уа, афтӕмӕй та 30 квадратон метры йеддӕмӕ нӕу. Цӕмӕй сын ахӕм уавӕртӕ саразой, уымӕн иу милуан сомы бӕрц хъӕуы. Сырддон сцалцӕг кӕнынӕн хъӕуы 40 милуан сомы. Хорз ӕмӕ ма сын адӕм ӕххуыс кӕнынц. Сырддоныл цӕуы 30 азы, цӕры дзы 60 цӕрӕгойы. Уӕхӕдӕг уынут, зоопаркы сырдтӕ куыд цӕрынц. Мах, сахары администраци, нӕ бон цы у, уый кӕнӕм, сӕ цард куыд фӕхуыздӕр уа, афтӕ скӕнын. Сырддоны фӕзуат у фондз гектары, фӕлӕ фӕрӕзтӕ фаг кӕй нӕй, уый тыххӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ бакӕнынӕн къухтӕ не фты. Цӕрӕгойты дарынц иу гектары бӕрц фӕзуатыл, афтӕ азтӕ цӕуынц, ӕмӕ амалхъом адӕмы ӕххуысӕй кӕнӕ инвестицитӕй хъуыддаг нӕ сырӕздзӕн. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.